Im Dezember wird's ganz staad. Für vui Leit schee, für manche fad. An Adventskranz braucht ma dann, damit ma d'Kerzen ozünden kann. Oa Lichterl brennt un scho boid kimmt der Grent. Für mancher Freid, für mancher Leid. O Schreck, o Graus, der Nikolaus. As goidne Bicherl muss jetzt her, die kloaner Kinder fürchten sich sehr. Die Wahrheiten kemmer jetzt ans Licht, gfallt aa die großen Kinder nicht. Warst du net brav, kriegst gar a Straf. A Gedichtl musst kenner, sonst dut der de Osch glei brenner. Oder zapp, zarapp und zack, steckt er die in seinen Sack. O Schreck, o Graus, der Nikolaus. Und die Moral von dem Gedicht, die wissen wir leider nicht. Nicht. Jetzt hab ich's falsch gesagt. Macht nix. Macht ja nix. In diesem Sinne, gell? Ja. Passt auf, dass er eich net eischirbt, falls er doch noch kimmt. Ja.